Bonjour tout le monde, aujourd'hui je vais faire mon frigo. Donc comme vous voyez, regarde comme c'était désordre. Oh là là, il y avait vraiment désordre. Je savais même plus qu'est-ce qu'il y avait encore dedans parce qu'il y avait tellement de désordre. C'est grave. Hi everybody, today I'm gonna do my fridge. Look at that, it's such a mess. Look at that. So I started by getting everything out. Dag iedereen, vandaag zal ik mijn frigo doen. Jullie hebben gezien, het was echt slordig. Het was echt wel nodig om hem echt volledig af te wassen. Ik zie begonnen met echt wel schrobben met drift en dan ontsmetten. En dan jullie gaan wel zien hoe het gaat verlopen. Allee. Voilà le produit que j'utilise normalement pour mon frigo pour le faire toutes les semaines. C'est juste un peu savon à vaisselle, donc Drift. Tu mets 1 ou 2 gouttes, ça dépend. Bon, 1 goutte c'est plus mieux. Et après tu mets un peu de vinaigre, un peu de l'eau. Donc ça c'est très bien pour désinfecter. Ça enlève aussi l'odeur. C'est vraiment très bien. Ja, dat is het product dat ik zelf maak voor mijn frigo. Dat is gewoon Drift, 1 of 2 druppels. En dan azijn, een klein beetje azijn en de rest water. Het is voor, het ontsmet je frigo en het neemt ook de vieze geurtjes. This is our organization fridge. You can buy it on Yeska, Action, and you can order that online. Dat zijn de organisatie voor de koelkast. Je kunt dat kopen in de Action en de Yeska, maar je kan het ook online bestellen. Ça, ce sont des paniers d'organisation pour le frigo. Tu peux acheter à Action, tu peux acheter à Yeska, tu peux aussi commander en ligne.